Tabuk borok bill tubukha, bill tubuwi tamo sapi soka, bidesi ni borok rokno o ha o nagorik rinai de rinai ya. Borok sungma siko abo. Borok sunglaimani jora siko. O jorao joto hani bwsarok, entire joto North East ni hani bwsarok khorang tisa laijak. Bidesi ni hani borok rokno India o citizen riwi manglak, o hani nagorik swnam manglak. Tabuk se 2016 o se o kok achai phaio hwnkha kai, bidesi ni hani bwsano nagorik rinai de rinai ya. 70 bosor Tripura ha o le bidesi ni borok rok bo documents, bo nagorik koto bai o ha o rajotto khlai tong. India government nukya da bo? Chwng Tiprasa joto political party khlai laio, jani jani issue twi lai. Phiya ba abono kisa phano wana laiya, wansuk laiya. Bidesi rok, India government bidesi rokno nagorik rina hwnwi tabuk se bill tubu kong kakai. Tripura o le 70 bosor chwng bidesi ni yago sason suson khlaijagwi tongo. Bo kagoj bai borok khlaikha. Chwng obono India ni mokolo phunukna nangya de? Nangmani. Phiya ba khorang tisa laiyani bagwi chwng tini oro kirima singcha khlai lama buthuk panda khaina nango. Ang India government no obono message khaina muchungo. Hani bwsarok kebo se soiya hwnkha kai. Nwng o bill no tamni rinani khut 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 bwkhao khutai tong. आखिर एक बहुत इंडिया का बहुत भूमिपुत्र लोग विदेशी को इस इंडियन का सिटीजन देने की अस्वीकार कर रहे, तो नरेंद्र मोदी जी क्यों नागरिक देने के लिए इतना पागल हो रहे हैं? आप किसके लिए जननेता बना है? Sabni bagwi nwng neta wng? India ni bwsarok nono India no naikol di hinwi neta swnamnani bagwi vote rima bagwi se nwng tini oroni Pradhan Mantri mwsao. Hwnkha khe nwng oro bidesi no bahai khe nagorik rinani bill tubui man? Bo prithibini ni borok tongkha na bidesi no nijini ha o pusinani bagwi aswk kobor chanai. India o simi no tongo. Tomung no Mahatma Gandhi bidesi no India ni nornani bagwi 200 bosor pore phano andolon khlaiwi Bharat borsho ni noro hwnkha khe Narendra Modi nwng tamni bagwi o bidesi no o ha o tonnani bagwi kok tisai tong? Nwng bo nornani bagwi se kok ma tisanai. Chwng mani nai miya bidesi no o hani chwng nagorik hinwi chwng gosi nahar maya kho. Tomung no nwng Narendra Modi, tomung no nwng 2016 o je bill tubumani bidesi no o hani nagorik rina hinwi Tripura ha o chwng Tiprasa rok o 184 jona bongso rok lai 70 bosor pusi paikha, nwng nini Gujarat o Tripura hani joto bidesi tongnai rok no 70 bosor tlang pusi gra di. Aboni pore nwng o bill no tubu di. Oro nagorik rinai de rinai ya. Rahul Gandhi tomung no o bill no somorthon khlai tongkha hwnkhe nwng nini UP o tai 70 bosor pusi di. Tripura hani joto bidesi, North East ni joto foreigners no tlangwi nwng nini ha o toni gra di. Aboni pore bill tubu di. Bharat borsho ni Tripura no bad riwi tai jotota rajyo tongmani jaga o joto no jono waisa waisa 70 bosor, 70 bosor pusimani pore o bill no tubui kok tisa pai di. Chwng tabuk tisa riya kho, chwng na hiya kho. Chwng Tripura hai norok bidesi ni yago sason suson khlai jagra di. Gujarat waisa bidesi no mukhyamantri chari gra di. UP o waisa chari gra di. Kolkata o waisa chari gra di. Kerala waisa chari gra di, joto jaga chari pai gra di. Aphuni pore o bill no tubu di, chwng tabuk mani nai miya. Tomung no tabuk norok chwng obono CAB bill no chwng maniya hwnwi samani pore bo norok tomung no bill no pass khlai kha hwnkhe prithibini aino bo bo aino thangnani jaga tong, chwng ready tongo, chwng thanai India government ni uklogo chwng lorainani ready mangnai. Prithibini harok jotono bidesi bai satokjakmani yakni yokmani history tongo, itihas tongo. Tomungno o itihas kwthang tongkho hwnkha khe tabuk chwngbo lorai khlainai, bidesi no borok narwknani gosika hwnkhe chwng lorai se phunuknai, chwng ready ma tongnai joto Tiprasarok. Chwng kol usruya. Barmani, Arkanni, Aung San Suu Kyi ni netritwe, khoroksa bwrwini netritwe, borok Rohingya no, lokho lokho Rohingya no bongni Barmani noro bidesi hinwi. India ni bo history tongo, bidesi no normani, British no norwi rohor manmani, South Africa Negro bongsa rok bidesi bai satokjak phuru, borok rukhlai laiwi, ain bai lorai khlaiwi borok bidesi no noro, Bangladesh, Pakistan bai sason khlaijak tongphuru noro hwnkha khe Tripura ha tini bidesi bai satokjagwi tongmano chwng tamo nor yangnai. India government ni CAB bill no chwng maniya, chwng norwi si phunuknai borokni obono chwng choba ma khlainai. Oro kebo political issue twi phai khe wngla. Tiprasani dophani bagwi ekta movement no hwnkha khe, o movement ni bagwi chwng jotono ma khlai lainai. Obo chini bongsoni, chini generation ni chini choba si chwng ma khlainai.